Selle saab teha sellele juhul juba siia. Umbes, jah, umbes nii. Me võime teha võidu. Ta nimetakse Neckermanni sõlm. See ei ole spetsiifiliselt ei Taani, Rootsi ega Norra. See on Skandinaavia mitu sõlm. Kus muidu tuleb või sinu mu pülist? Kõne äge, kui see elis. Silmades mugaval kaugus olemas on hea teha. Saab ka, noh, kulud tõrsama peegli ees ja peeglid tuli üldse vahel. Nii, kustetakse tuli. Ja kipi.